نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور في الدين محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال النبي صلى الله عليه وسلم عن أبو سعيد رضي الله عنه: لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر، وذراعا بذراع، حتى لو سلكوا جحر ضب لسلكتموه. قلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رواه البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا في رواية أخرى: ليس منا من تشبه بغيرنا، لا تشبهوا باليهود ولا بالنصارى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mes très chers frères et sœurs en islam, tout d'abord, permettez-moi de présenter mon excuse pour ce retard avec qui nous devons commencer le Juma'a, un retard qui est involontaire de ma part. Li pa osi fasil pou ki mo pe kit lekol a midi pou mo rant la, alor mo demann bann frer pou zot konpreansion e eskiz mwa pou sa, pou sa retar la. Jazakumullahu khairan. Frères en islam et sœurs en islam, quant à notre khutbah de la Salatul Jum'ah d'aujourd'hui, après glorification, après louange, éloge et remerciement pour Allah subhanahu wa ta'ala, après avoir cherché so aide, so protection, demann li so pardon. Inch'Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou leker vinn atantif, pa sinpleman nou zorey, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou ekout sa khutba la avek enn dezir pou nou exprim atraver sa nou lamour inkondisionel ki nou ena pou Allah, pou so Rasoul e pou so din. Frères en islam et sœurs en islam, din al-Islam, pena dout ki se larelizion ki finn et prepare par Allah subhanahu wa ta'ala, le Créateur. E din al-Islam, pena dout ki sel relizion ki vre, sel relizion ki ena realism ladan. Kan ou met li devan dimoun, selwi ki ena lintelizans, selwi ki rezone, li pa pou kapav dir ou non, exsepte ki li bizin rekonet ki sa relizion la, se enn relizion divinn. E Lislam, se enn din konplet, ki pa mank nanye ladan. Allah subhanahu wa ta'ala, li pran tout le dispozision afin ki bann ki trap sa din la kouma bizin, zot pa bizin vinn muhtaj pou personn. Sirtou, sirtou, zot pa vinn muhtaj pou bann kuffar, les ennemis d'Allah. E selwi ki deryer koufr e shirk, pli gran lennmi pou Allah e pou bann zanfan Adam, se Iblis. Frères en islam et sœurs en islam, dan sa din la, Allah finn ansegn nou tou seki bizin. Allah finn fer provizion pou nou, tou seki nou bizin. E lobzektif ki fer Allah subhanahu wa ta'ala, li finn konplet sa din la pou nou, li pa'nn kit nanye, afin ki selwi ki swazir sa din la, an pratikan sa din la, Li viv enn lavi prop e enn lavi onorab lor later. Se sa lobzektif prinsipal ki fer Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou al-Islam kom din. Ena relizion. Konbien relizion apar Lislam ena? Konbien mod de vi apar Lislam ena? Me seki Lislam donn enn dimoun, kan enn dimoun swazir sa kom so mod de vi, li inik, pena okenn lot relizion ki donn sa insan la, ki donn li sa lobzektif ki Lislam, kan li rant dan ou lavi, li donn ou. Fer ou viv enn lavi prop, enn lavi dan dignite, enn lavi dan loner. Enn lavi ki oumem ou satisfe, ou zwaye, e kan inn ariv ler pou kit sa dunya la, ou pa sagrin, ou pa tris. Mem ou pe kit ou fami, ou pe ale. Mem ou pe kit, konbien bann ane ou viv dan sa dunya la, me selman ou pa sagrin, kifer? Parski Lislam, li amenn sa lazwa la dan ou leker, lazwa d'être enn mizilman. Sa enn lazwa pa kapav explike, exsepte ki ou viv li sa, ser frer e ser. Kanta Iblis, lennmi acharne d'Allah e de bann mizilman, lennmi de lom, li, li pa oule ditou ki nou amenn enn lavi prop. Allah inn donn nou Lislam pou ki nou kapav zwir enn lavi prop, enn lavi onorab. Me Iblis, li, li pa le li. Li, li fer serman avek Allah ki li pa pou les nou amenn enn lavi prop. Li pa pou les nou amenn enn lavi onorab lor sa later la. Alor, selwi ki konsian de sa verite la, selwi ki konsian de sa lanze la, pena dout ki, parey kouma Iblis pe fer tou so zefor, li, li konsakre so lexistans mem, li, ki Allah inn donn li pou reste ziska qiyama, li, li konsakre so lexistans net dan elwagn dimoun avek Lislam, avek din Allah. Alor, selwi ki konpran lanze de Iblis, alor li ki li bizin fer li? Selwi ki ena lakonsians ki li ena enn lennmi osi rize, osi degoutan e danzere kouma Iblis, li, li bizin pran tou so prekosion pou ki li napa tom dan so bann piez. Sirtou bann piez ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn averti nou kont sa. Si, koumadir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ti averti nou, nou ti pou ena enn sans sorti opre d'Allah. Me si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn averti nou kont Shaitan so bann piez, pena dout, bann frer, si nou pa pran nou prekosion, si nou pa fer nou atansion, nou pa pou gagn rezon devan Allah demin, kan Allah pou apel nou pou pran zizman avek nou. Donk, enn mizilman ki konsian de lennmite de Satan, alatet Iblis, li pran tout le prekosion. Zordi, inshallah, dan sa khoutba la, bann frer, nou pou elabor enn parmi bann piez de Iblis, ki li pa nouvo pou nou, me selman li enn rapel, parski de zour an zour, sa piez la, li pe ouver pli gran, e pli boukou parmi nou bann frer, nou bann ser mizilman pe tom ladan inkonsiaman. Me kouma ena boukou parmi nou, nou pe tom ladan konsiaman. Enn parmi bann piez de Iblis, bann frer, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn averti nou kont sa, me ki, kouma nou dir, boukou bann mizilman de nos jours, swa ki nou pe ignor sa piez la konpletman, swa ki boukou parmi nou, nou pe fer fi a lavertisman di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Fer fi vedir, ouvertman ou klerman, nou pe avoy Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so avertisman enn merd. Nou pran konesans di Profet so avertisman atraver so parol. Me selman, malgre sa, nou pe permet nou tom dan sa piez ki Iblis inn instale pou nou la. Enn hadith ki bien komin, ki nou sit li dan louvertir de nou khoutba, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou a ki pwin bann mizilman, bann ki apel zot mizilman, a ki pwin zot pou sikonbe a Shaitan so piez. Ki piez? Se sa mem piez ki apel Imitasion de bann koufar. Imit bann koufar dan tou nou bann zafer, dan tou fason de fer ki nou ena. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, e rakonte par Abu Sa'id, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, zot pou swiv fason de fer de bann pep avan zot. شبرا بشبر, pous par pous, وذراعا بذراع, koude par koude. Sa mo la inportan dan sa hadis la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou a ki pwin nou pou vinn, a ki pwin nou pou vinn bann swiver de bann pep, bann koufar. Dan hadis la pli devan, nou pou trouv rezon kifer nou pe dir se bann koufar ki Leprofet pe dir dan sa hadis la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, حتى لو سلكوا جحر ضب لسلكتموه. Ziska ki, si bann la rant dan trou enn gob, enn gob se enn espes lezar ki ou gagn li dan bann dezer, ki li res dan, parey kouma krab res dan disab, li osi li res dan disab, li fer trou. Apre li rant ladan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir ki a tel pwin ki si bann Zwif ek bann Kretien, bann koufar, bann la pou rant dan sa trou la, zot si bann mizilman, malgre ki li difisil, zot pou rant dan trou la deryer bann la. Vedir, malgre dan ki kalite imitasion bann la pe sarye nou, pe amenn nou, nou pa pou get divan deryer nou. Avegleman, nou pou zet, nou pou plonze, koustik nou pou al deryer bann la. Bann sahaba, ler zot finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Leprofet pa mansionn Zwif ek Kretien, li dir bann ki avan zot. Alor, bann sahaba inn poz kestion, قلنا يا رسول الله, o Mesaze d'Allah, اليهود والنصارى, kisannla ki ou pe dir la? Ki nou pou swiv, ki nou pou imite, nou pou kopie? Bann Zwif, bann Kretien sa? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, قال فمن؟ Leprofet dir, be kisannla alor, si se napa sa de la? Get kouma Leprofet reponn sa kestion. Be kisannla alor, si se pa sa de la, se pa Zwif ek Kretien ki zot pou swiv, ki zot pou imite, ki zot pou kopie? Frer an Islam, ser an Islam, enn hadis ki trouv dan Bukhari, ou kapav al refer li, al chek li, nimero 3197. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ليس منا, pou montre ou gravite. Gravite, ki kantite kan enn mizilman li pe fer sa, li pe kontredir Lislam. Li pe al a lankont de Lislam, kan li pe imit, kan li pe kopie depi bann Zwif, depi bann Kretien, depi bann moushrik. Tou seki bann la fer, le mizilman pran sa depi bann la, li amenn sa dan so lavi. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ليس منا, li napa parmi nou. من تشبه بغيرنا, celui qui imite, celui qui copie, celui qui goré les autres communautés, autres ki communauté de bann mizilman. Celui qui quitte so kiltir, li kit so lansegnman. Ki ou lansegnman? Nou lansegnman, se ki lansegnman, frer an Islam, ser an Islam? Se lansegnman de Lislam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, celui qui quitte so lansegnman, ki prop a li, kan li aksepte Lislam, li al pran, li al imit, li al kopie, li al inport depi lansegnman depi lezot, lot kominote ot ki li, بغيرنا, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, li pa parmi nou. E ekout Leprofet ki dir dan sa hadis la, lord ki Leprofet pe done, لا تشبهوا باليهود ولا بالنصارى. E zot bann mizilman, napa imit bann Zwif e ni bann Kretien. Napa imit bann Zwif dan zot fason de fer, napa imit bann Kretien dan zot fason de fer. Hadis la li kler, bann frer e bann ser. Imitasion de bann koufar dan Lislam e ser an Islam, se enn kiksoz ki inkonsevab, enn kiksoz ki inakseptab, enn kiksoz ki inadmisib de lapar d'enn mizilman. Dan ninport ki kiksoz. Dan ninport ki kiksoz ki enn mizilman, li kit so lansegnman pou li al imit lansegnman de bann Zwif e bann Kretien, li inkonsevab. Li enn kiksoz ki inakseptab dapre Lislam. Enn mizilman ki finn konpran so din, Li pou kone ki imit lezot, li pa zis haram, li pa zis haram, parey kouma dimoun ki pe bwar lalkol, parey kouma dimoun ki pe gamble, li pe akerir rises atraver gambling, parey kouma selwi ki pe manz pork, parey kouma selwi ki pe komet ninport ki kiksoz ki Lislam inn dekret haram. Imit bann koufar, li enn parmi bann muharramat, li enn parmi bann kiksoz ki interdi dan Lislam. Li ilisit. Me li pa zis haram, me li enn kiksoz, kouma nou dir, li inkonsevab, pa kapav mem panse sa. Enn mizilman, li kit seki pou li, pou li al kopie depi lezot. Li inpansab. Kan Lislam, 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 me lakestion ki nou poze, kouma enn mizilman zordi li kapav ariv la? Dan imitasion de bann lezot, an partikilie seki nou apel bann Zwif e bann kretien, kar an verite, se li ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, enn mizilman se kisannla, konpare avek enn kafir? Enn mizilman se selwi ki so lizie trouv kler. Enn kafir kisannla? Selwi ki aveg. Vre pa vre, ser frer e ser? Kisannla ki trouv kler? Kisannla ki klervwayan? Kisannla ki aveg? Eski enn mizilman ki aveg? Enn mizilman li trouv kler, konfirme par Koran sa. Se enn kafir ki aveg. Kouma zordi kan sa mizilman la, li kit so din, li kit so lansegnman, li pe swiv kafir? An dot mo, ki linn fer? Ebien, selwi ki trouv kler, linn kit seki bon, li al swiv seki aveg. Vwala seki nou pe fer. Kouma bann frer e bann ser, kouma eski enn mizilman, eski li lozik ki enn selwi ki trouv kler, li swiv enn ki aveg? Dime ou trouv enn dimoun, li, li trouv kler li. Me selman li dir ou non, mo pou swiv aveg la mwa. Ki ou pou dir li? Ou pou dir li, li enn dimoun ki perdi so rezonnman. An Islam, an Islam. Kouma enn mizilman li kapav pe imit lezot? Kan nou pe dir lezot, nou pe dir bann koufar. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir dan sa hadith la lao. Kar an verite, Allah pe dir se mizilman la ki dan klarte, kafir la kot li ete li, li dan lobskirite, li dan nwarte. Kouma selwi ki dan klarte pe swiv selwi ki dan nwarte? Kouma pou explik sa, ser frer e ser? Kouma eski nou ariv ziska la? An imitan bann koufar, vedir bann ki trouv kler pe imit bann ki pa trouv kler. Bann ki dan klarte, dan lalimier, zot pe imit bann ki dan nwarte, dan lobskirite. Kouma pou explik sa? Eski ena rezonnman ladan? Eski ena zistis ladan? Eski ena lozik ladan? Pourtan, ser frer, al gete komie lagrann mazorite parmi bann mizilman zordi, nou finn tom dan sa piez shaytan la. Kouma eski enn mizilman li kapav pe imit bann koufar dan so fason de fer? Kar an verite, lamod de vi ki li finn gagne ki apel Islam, li inkonparab avek mod de vi ki bann koufar ena. Ou kapav konpar mod de vi koufar avek Lislam? Eski nou kapav konpar nou mod de vi ki nou gagn avek Allah atraver Lislam? Nou kapav konpar li avek seki bann koufar ena? Inkonparab, frer an Islam e ser an Islam. E kouma nou ariv ziska la, ser frer? Ki zordi, seki inkonparab nou kite, get ki nou pe al swiv, get ki nou trouv bon, get ki nou trouv meyer, pou zordi nou kit seki pou nou pou swiv pou bann la. Ki nou montre, ki nou demontre? Nou demontre ki se pou bann la ki bon, pou nou pa bon. Nou pa pe realize ki ete inzistis nou pe fer avek nou din, avek Allah, avek so Rasoul. Nou pa pe realize, frer an Islam e ser an Islam. Parski nou ariv dan letap de laveglet, nou pa pe rann nou kont. Kan nou pe swiv bann koufar, frer an Islam e ser an Islam, eski li lozik ki selwi ki pe pretann ki li dan Sirat al-Mustaqim? Kisannla ki ena Sirat al-Mustaqim? Kisannla ki lor lagidans? Zwif? Kretien? Bann Hindou? Kisannla ki lor lagidans? Kisannla ki dan legarman, dan laperdision? Me kan zordi, mwa mizilman, mo pe kit mo lansegnman, mo pe kit mo fason de fer, zordi mo pe swiv bann la. Ki mo pe demontre, bann frer e bann ser? Kouma pou explik sa? Eski ena lozik ladan? Selwi ki lor lagidans pe kit seki lagidans inn amenn a li. Zot li vinn trouv legarman, laperdision pli bon. ما لكم كيف تحكمون؟ Allah pe dir, oh, zot bann mizilman, ki'nn ariv zot? Kouma zot zize? Kouma zot rezone? Kouma zot reflesi? Frer an Islam, ser an Islam. Allah dir dan Soura 6, ayat 122, أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. Selwi ki ti mor, nou finn donn li lavi, nou finn plas enn lalimier pou li, avek lakel li marse parmi bann dimoun. Kisannla sa? Kisannla ki Allah pe dir isi la? Zwif? Kretien? Hindou? Kisannla ki Allah pe dir la, nou finn donn li enn lalimier avek ki li marse parmi bann dimoun? Se nou sa, mizilman, mousalman. Allah inn donn nou enn din ki reprezant lalimier, avek ki nou marse, li kouma enn tors, nou eklersi nou e nou eklersi lezot. Allah subhanahu wa ta'ala dir, كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. Eski li parey, sa mizilman la? Eski li parey kouma selwi ki dan lateneb, li dan nwarte, dan lobskirite, li napa kapav sorti depi ladan? Samem selwi ki ou pe swiv. Allah pe dir li dan nwarte, li pa kapav sorti. So kouf pa pou permet li sorti dan nwarte. Twa mizilman, to dan lalimier, to kit lalimier, to al swiv nwarte. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne dir, ekout Allah ki dir, bann frer, bann ser. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Se koumsa ki aksion de bann koufar finn et anbeli a bann la. Bann la pe krwar zot pe anbet Allah, zot? Non, Allah ki pe anbet zot. Allah fer tou seki pouritir avek zot, Allah anbeli ali pou zot, fer zot trouv li zoli. Me seki tris, seki sagrinan, mwa mizilman, Allah pe dir mwa, mo'nn anbeli pou bann koufar. Seki pouri, seki koronpi avek bann la. Ou kit seki mo ena dan mo din, onorab, parfe ki Allah inn donn mwa. Mwa swiv seki Allah pe dir, inn anbeli pou bann la pou amenn zot dan Jahannam. Kot ena realism ladan, frer an Islam, ser an Islam? Kouma pe arive ki zordi nou pa pe kapav sorti depi dan sa? Nou pa pe kapav sorti depi dan sa presipis la. Nou pa pe arive reflesi, nou pa pe arive rezone. Kifer, kifer, frer an Islam, ser an Islam? Sa kantite la bann la inn ansorsel nou, ki nou pa pe kapav arive idantifie ki bann la pe fer ar nou. Malgre tou sa avertisman Allah la, tou sa avertisman leprofet la. Frer an Islam, ser an Islam. Allah dir dan Soura 6, ayat 39, والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. Bann ki demanti nou bann ayat. Kisannla ki demanti Allah, ayat Allah? Nou, bann mizilman. Allah dir bann ki demanti nou bann ayat, zot bann sourd, zot bann mie, zot bann ki dan nwarte, dan lobskirite. Sa se bann koufar. Sa se bann moushrik. Ki zordi, nou pe swiv zot alalet. Frer an Islam, ser an Islam, anou esey rezonn enn tigit. Ki nou pou dir a enn zanfan ki gagn 6 a plis dan so lexame PSAC? Sa lexame siziem ki ti apele avan. Sa zanfan la gagn 6 a plis. Me selman li vini, li dir so mama, so papa, to kone, mwa, mo pou al fer seki sa zanfan li fer la, mo pou al fer parey kouma li. Ki ou pou dir sa zanfan? Li gagn 6 a plis, me selman li dir so mama, so papa, non, mwa, mo pa pou al fer kouma enn zanfan 6 a plis, mwa. Mwa, mo pou al fer kouma mo kamarad, li fer partou li, seki li pou al fer, mo pou al fer sa. Dir mwa ki sa paran ki pou donn sa zanfan la rezon. Dir mwa ki sa paran ki sa zanfan la, to bien rezone beta. Ale, ale lavan, to rezone. Non, nou pou fer li konpran, e beta, twa to gagn 6 a plis, to enn lot kategori twa. Li fail, li enn lot kategori li. Kouma to pou kapav al fer kouma li? Twa to meyer ki li. Nou pou fer li rezone. Nou pou fer zanfan la rezone. Koumsa mem bann frer, bann ser. Ki nou pou dir enn zanfan ki'nn gradie, li'nn sorti lorea apre so lexame HSC, me selman kan li pran so sertifika, li vinn lakaz, li pe gagn bours tou lane, parski li'nn sorti lorea. Me kan li vinn lakaz, A zot gran desepsion, mama, papa pe tann zanfan la pe dir, "Pa, to kone, mwa, mo pa pou al swiv kour, mo pa pou al liniversite, mwa. Mo pa pou pe pourswiv mo letid tersier. To kone, mo ena enn kamarad inn fer, me li, li pou al bat bate pou rod so lavi, mwa osi, mo pou al bat bate kouma li, parey, mo pou rod mo lavi, mwa. Pa kas zot latet ar mwa." Kouma ou pou resanti ou antan ki enn paran, ki enn zanfan ki gradie pe rezonn koumsa? Kouma ou pou resanti ou? Ou pou fer li konpran, beta, non, pa koumsa. Twa, to enn lot kategori, twa, li enn lot kategori, li. Wi, pena dout, destin inn fer sa, me selman, to pa dan mem staz avek li, twa. Li, li fail. Li pena sertifika, twa, to ena sertifika. Twa, to gradie, to vinn lorea. Ou pa pou dakor zame ki ou zanfan al swiv sa zanfan ki fail la, al bat bate pou gagn so lavi, kan lasans pe sourir avek li, bann lokazion boukou pli, boukou pli soz ki sa pe prezante devan li. Ou pa pou aksepte. Ou pou konvink li. Si fale, ou pou deza an dezakor avek li. Ou pou fer li konpran ki non, twa to semin enn lot, li so semin enn lot. Frer an Islam, ser an Islam, enn trwaziem lexanp pou fer nou konpran, pou fer nou rezone. Si ti enn dimoun ki ena so lipie, Allah donn li de bon lipie, li pran so de bon lipie, li trouv so kamarad ki enn andikape, pena lipie, li pran badinn oubien li pran sez roulan. Li dir, "Be mwa osi, mo pa pou marse avek mo lipie, mo pou fer parey kouma sa kamarad ki andikape la. Donn mwa osi enn sez roulan, donn mwa osi enn badinn." Ki ou pou dir li? Ser frer, trwa lexanp ki permet nou pou reflesi. Ki nou pe fer zordi, nou, avek nou din? Kan Allah inn donn nou seki parfe kom lansegnman, dan ninport ki aspe dan sa din Islam la, manze, bwar, abiye, amize, travay, ledikasion, ki aspe ki ou din pa finn donn ou kiksoz? Ki aspe ki ou kapav dir, ou din pa'nn donn ou, pa'nn fer provizion pou ou? Zordi mo pe bizin pran li avek Zwif, avek Kretien, mo pe bizin pran li avek kafir. Ki aspe ki nou din pa'nn donn nou zordi, ki zordi nou pe kit sa din la, nou vinn bann swiver aveg dan nou limitasion pou bann koufar? Ki nou manke dan sa din la zordi nou? Parey kouma nou pa pe dakor sa trwa dimoun la, la. Me selman, kouma eski nou pe kapav dakor avek nou mantalite, nou latitid avek sa din la? Kouma eski nou pe kapav dakor sa gran erer ki nou pe fer anver Allah, anver so Rasoul, anver sa din ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, finn fer faver lor nou? Frer an Islam, ser an Islam, frer e ser ki ena iman, nou ki Allah finn konsider nou vivan, gras a iman e Lislam ki linn met dan nou, dan nou leker, ki finn ariv nou zordi, bann frer, bann ser, ki nou pe imit, nou pe swiv, nou pe kopie bann ki Allah finn konsider zot kom bann dimoun mor? Si ena kiksoz ki mo pe dir, bann frer, bann ser, ou ena prev depi dan Koran oubien dan Hadith ki li lekontrer seki mo pe dir, mo pe donn ou permision pou diboute ou avek li. Allah inn konsider bann mizilman kom bann vivan. Iman inn fer nou leker vinn vivan. Lislam inn fer nou vinn vivan. Bann koufar se bann mor. Zot kapav pe marse, zot pe manze, zot pe bwar. Allah dir, zot bann dimoun mor. Zot bann leker mor. Frer an Islam, ser an Islam, pourtan, sa bann dimoun nou pe al swiv zot, bann ki mor, bann vivan pe al swiv bann mor. Koumsa mem, bann frer, bann ser, nou ki Allah finn konsider nou kom bann klervwayan, kouma nou fek dir taler la, nou lizie bon, atraver iman, atraver Lislam, Allah fer nou trouv kler, Allah fer nou vinn klervwayan. Allah fer nou vinn bann dimoun ki nou analize, nou obzerve, nou pran tout le prekosion. Atraver nou iman ek nou Lislam, nou vinn bann dimoun vizilan. Zordi ki'nn arive, bann frer, bann ser, bann ki trouve, bann ki analize, bann ki vizilan, pe swiv bann ki Allah inn dir zot lizie aveg, zot pa trouv kler. Ki'nn arive, bann frer, bann ser? Anou esey reponn sa kestion la. Bann frer, bann ser, nou ki Allah finn konsider nou kom bann ki lor semin drwat, nou ki lor sirat al-mustaqim, nou ki bien gide, ki'nn ariv nou zordi, ki nou pe imit, nou pe swiv, nou pe kopie bann ki Allah finn konsider zot kom bann ki zot lor semin traver. Amwin ki ou dir mwa, non, imam, ou fer erer, bann koufar, zot dan sime drwat. Nou ki dan sime drwat, nou pe kit nou din ki met nou lor sime drwat, nou pe al swiv bann la, nou pe al imit bann la, nou pe al kopie depi bann la, e bann la ki bann? Bann ki dan sime traver, bann ki dan laperdision, bann ki egare. Kouma bann frer e bann ser, anou esey fer nou lespri travay, anou esey reponn sa bann kestion la. Kouma nou ariv ziska la? Frer an Islam e ser an Islam, nou ki Allah finn konsider nou kom bann ki lor klarte, lalimier, ki finn ariv nou ki zordi nou pe imit, nou pe swiv, nou pe kopie bann ki Allah finn konsider zot kom bann ki dan nwar, bann ki dan nwarte. Si nou asize, nou reflesi, bann frer e bann ser, lor faver, loner ki Allah finn fer lor nou atraver Lislam, ki azordi, get sa faver ki Allah fer lor nou zordi atraver Lislam, bann frer. Nou napa parmi bann ki pe priye idol, pe kourbe, pe prosterne, pe invok stati. Enn ti faver sa? Eski ou deza asize reflesi? Gras a Lislam zordi, mo napa adorater d'enn idol. Gras a Lislam, zordi a loner ki Lislam inn fer mwa, nou napa parmi bann ki pe dir Bondie ena zanfan. Nou napa parmi bann ki pe dir Bondie ena madam. Nou napa parmi bann ki ena sa konsepsion la, nou. Bann enn kokin Bondie so madam. Alhamdulillah. Alhamdulillah, gras a Lislam, sa kalite akida la pena dan nou. Alhamdulillah, gras a Lislam, zordi bann frer, bann ser, nou napa bann ki pe dir Bondie li dan tou kiksoz. Ena ki zot fer delo vinn Bondie, zot fer dife vinn Bondie, zot fer zanimo vinn Bondie. Eski nou mizilman, nou ena sa konsepsion la, nou? Subhanallah, Allah li pir, li lwin avek tou sa bann defayans la, avek tou sa bann betiz, sa bann defo la, Allah li lwin. Sa nou Lislam li montre nou. Nou, nou gard Allah dan so ran, nou gard Allah subhanahu wa ta'ala dan so pozision antan ki vre ilah, atraver Lislam. Avek fierte nou kapav dir ki nou, nou pe ador vre Bondie. Gras a Lislam, loner Lislam sa. Si zordi mo pa ti mizilman, pa kone mo ti pou parey kouma enn parmi sa bann ki zot ena sa kalite konsepsion la. Zordi, remersie Allah ki ou pa parmi bann dimoun ki pe refiz lexistans de Die. Konbien dimoun pe viv lor sa later la, li pa krwar dan Bondie. Azordi, gras a Lislam, mo rekonet lexistans de mo Kreater, selwi ki kre mwa. Kan nou asize, nou analize, bann frer, ki faver Lislam inn fer lor nou, nou pou trouv ki vreman nou Lislam se nou loner. Lislam pa nou dezoner sa, Lislam se nou loner. Si vreman, lakestion ki nou poze ankor, bann frer e bann ser, si vreman zordi nou rekonet ki Lislam se nou loner, Lislam se nou fierte, se gras a Lislam ki zordi nou latet li ot, nou ena enn dignite. Me koman se fait-il, bann frer e bann ser? Koman se fait-il ki zordi nou anlev Lislam depi lor nou, depi lor nou figir, par laont? Zordi nou onte pou prezant Lislam lor nou vizaz. Akoz samem zordi nou anlev Lislam. Seki Lislam inn ordonn nou pou prezerve kom idantite enn mizilman. Azordi nou anlev Lislam dan nou labiyman par laont. Mo gagn onte zordi pou abiye kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn montre mwa abiye. Par laont zordi, mo anlev labiyman islamik dan mwa. E osi par linflians, imitasion de bann koufar. Li finn lour zordi lor mwa pou konpran ki antan ki enn mizilman, mo ena mo idantite mwa dan mo labiyman. Mo ena mo idantite mwa dan mo laparans. Azordi, imitasion bann koufar, get kot inn amenn nou zordi, bann frer, bann ser. Azordi, bann frer, bann ser, nou ki, si nou pe dir nou fier de nou Lislam, kot Lislam dan nou konportman? Nou anlev konportman islamik dan nou pou ranplas li par konportman de bann koufar. E nou pe dir nou fier de nou Lislam. Nou fier de nou din, lor ki nou ne. Get enn ti kou si pa vremem nou fier, bann frer, bann ser. Pou sa, shaytan pe anbet nou. Lislam pe anbet nou. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Frer an Islam, ser an Islam, ki kiksoz ki zordi nou kapav dir, akoz Lislam zordi, bann mizilman pe bizin kasiet figir? Montre mwa enn sel. Montre mwa enn sel kiksoz ki Allah inn donn nou dan din, kom lansegnman, ki zordi nou kapav dir, akoz sa zordi mizilman pe bizin kasiet figir, mizilman pe bizin onte divan kafir. Montre nou enn sel, mo frer, ma ser. Frer an Islam, ser an Islam, se pa kan nou gagn enn loner ki nou al kasiet figir. Me se selwi ki gagn dezoner, selwi ki pe viv dan dezoner, se li ki bizin al kasiet figir. E zordi, mwa, antan ki mizilman, Lislam inn donn mwa loner. Zordi, mo pe dir, mwa ki bizin kasiet figir devan kafir. Mwa, mo bizin kasiet mo lansegnman devan kafir. Mwa, mo bizin onte pou fer valwar mo Lislam devan kafir. Esey gete isiba, sa zizman la, li korek oubien non. Esey reflesi, bann frer e bann ser, si vreman nou rekonet ki Lislam se enn loner ki Allah inn donn nou. Allah inn fer nou fierte atraver Lislam. Frer an Islam, ser an Islam, si vreman Lislam se nou loner, kouma nou explik ki nou ankor pe gagn onte pou imit le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nou rekonet kom le Profet de Lislam? Zordi, li lour lor nou, bann frer e bann ser. Sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou kalite pretex pe tire pou dir ki sunna pa inportan. Ki vedir sunna? Ale bliye meaning sunna dan so globalite ki li ena. Bliye bann diverzans zordi, bann mizilman inn tonbe konsernan sunna. Me anou dir, eski ou dakor ki ena enn profet ki Allah inn anvway li? Ou dakor ki ena enn profet? Ou dakor ki Allah inn dir dan Koran bizin swiv profet la? Eski ou pe swiv profet la, oubien ou pe swiv koufar? Azordi profet la so lansegnman. Azordi ou rezet imitasion profet la, azordi ou finn adopte imitasion koufar. Inn vinn lour lor nou zordi, bann frer e bann ser, pou met an pratik sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann frer e bann ser, azordi, limitasion de bann koufar finn amenn nou, finn nway nou dan dezoner, dan bases, dan limiliasion. Tandi ki Allah, kan Allah inn donn nou lord swiv profet, ki ti pou ena pou nou ladan? Ti pou ena loner pou nou ladan. Ti pou ena dignite pou nou ladan, ti pou ena viktwar pou nou ladan. Azordi nou ti pou lao, bann la ti pou anba. E kan zordi nou pran bann la, zot lansegnman kom pli meyer ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman, e kouma eski ou le Allah met nou lao? Pena diferans si Allah met bann la lao e met nou anba. Se nou ki finn oule sa, par imitasion ki zordi nou finn tonbe, imitasion de bann koufar. Azordi, sakenn parmi nou et onet anver nou, bann frer e bann ser. Dan konbien kiksoz zordi nou pe imit bann koufar? Ki li swa dan nou lavi individiel, dan nou lavi familial, dan nou lakaz, dan nou travay, an piblik, dan nou biznes, dan nou tranzaksion, dan tou kiksoz. Se kafir so imitasion ki pe paret, ki pe reflekte. Lislam inn disparet. Lislam inn perdi. Si ena osi, ena li perdi. Zis pou fer ou konpran ki kantite nou finn nwaye dan imitasion de bann koufar, san ki nou pe rann nou kont. Nou ki ena tawhid dan nou leker, bann frer e bann ser, kouma nou kapav imit akter, aktris, foutboler, politisien moushrik? Azordi, politisien moushrik, akter moushrik, foutboler moushrik, inn vinn mo model. Hawla wala quwwata illa billah. Kot mo Lislam, kot mo Profet, kot mo Rab, kot linportans bann sahaba dan mo lavi? Sakenn parmi nou ki la kone ki kantite sa bann ki nou'nn site la ena linflians lor nou. Zot ena linflians lor nou panse, zot ena linflians lor nou stil de vi. E nou aksepte li, nou rekonet li. Pou et onet e sinser anver Allah. Frer an Islam, ser an Islam, nou ki Allah finn onor nou. Subhanallah. Subhanallah. Analize, gete. gete komie frer ki la la. Get nour namaz lor zot fron. Get nour namaz lor zot lekor. Allah inn met tras sijda lor nou lekor. Ki pou fer? Eski Allah inn met sa tas lor nou fron la pou imilie nou, pou abes nou, pou denigre nou? Oubien zordi sa imitasion koufar la ki zordi nou pe denigre nou, nou pe abes nou? Allah pe onor nou. Selwi ki fer salat, Allah pe donn li sign, lekleraz, limier, enn tas ki ena dan ou lekor ki gagn atraver salat, dife lanfer haram pou bril li. Azordi avek sa tas namaz la, imitasion koufar zordi pe fer mwa dezonor sa tas namaz la. Tro boukou lexanp ena, nou pa pou kapav site, bann frer, bann ser. Mo les oumem ale, al rod bann lexanp la. Komie parmi nou zordi, avek nou bann tas namaz ki pe briye lor nou, par imitasion de bann koufar, zordi kouma nou rann sa tas namaz la cheap? Nou devaloriz sa tas namaz ki Allah inn donn nou dan nou lekor, ki enn loner pou nou. Kifer? Zis mo'nn anvi swiv kafer. Mo'nn anvi imit kafer. Mo'nn satisfer mo pasion. De lot kote, mo pe denigre sinbol Allah, pa fer nanye. Dan sa degre la nou'nn arive, bann frer e bann ser. Frer an Islam e ser an Islam, nou ki ena Koran dan nou leker, kouma nou pe kapav imit santer? Zordi, komie mousalman, so pastan ki ete sante, lamizik. Seki pli sagrinan, pli tris, bann frer, bann ser. Nou pou terminn lor la, si ena pou kontigne li apre, nou pou repran li. Azordi, boukou fer leker fer mal, bann frer. Li fer boukou leker fer mal. Vreman, se enn tristes. Vreman, si mo pou apel li, se enn kalamite. Azordi, nou bann zanfan, si nou esey retourn enn tigit an aryer, hein, sakenn parmi nou, nek reflesi enn tigit kan ou lev lame, "O Allah, donn mwa enn zanfan, o Allah. O Allah, donn mwa enn bon zanfan, o Allah. Enn zanfan ki pou vinn to serviter dan din, o Allah." Zordi, Allah inn ekout to dwa, ser mama, ser papa. Allah donn twa zanfan. Azordi, ki to pe fer ek sa zanfan la? Azordi, sa zanfan la pe danse lor lestrad, dan lekol, a lokazion de Music Day. Ala kouma nou remersie Allah. Ala kouma nou lev din Allah lao. Azordi, dan tou sa bann fonksion haram la, nou zanfan prezan. Pom pom girl, lor lestrad pe danse, pe sante. Azordi, mo poz mwa enn kestion kan mo get enn zanfan dan madrasa pe dir mwa, kan bann zanfan pe dir, "Tiena, me tel pe al sante, pe al danse." E mo get sa zanfan la. Dan madrasa, ou bizin dir li, "Beti, ouver to labous, reponn, koze, Beti." Sa zanfan la, bann la inn resi fer li mont lor lestrad pou al sante a lokazion Music Day. Ala nou Islam, bann frer. Problem sa? Problem mo zanfan inn al lekol, inn al sante? Mwa, mo reponn kestion la, mwa, mo dir sakenn parmi nou, li reponn kestion la limem. Depan degre de konpreansion de din. Kot ou'nn arive, reponn kestion la bazan dapre ou konpreansion. Leper ki mo ofans ou, si mo donn ou larepons. Li ariv ler pou ki nou leve depi dan nou somey, bann frer, bann ser. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa khutba la, fer sa minbar la vinn enn temwin ki nou pe desarz nou responsabilite devan nou bann frer, nou bann ser mizilman. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله.